Сирӗн умӑрта Тивет фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Ертӳҫи Альбина Алексеева. Аннеҫӗм, йӑл кулан хӗвелӗм, пиллерӗн эс мана кун-ҫул. Эс пуррипе ҫеҫ эп телейлӗ, эс ҫук пулсан телей те ҫук. Чӑваш хӗрарӑмӗ, анне. Эс чӑваш ҫӗршывӗн тыткӑчи. Эсӗ чӑваш ҫӗршывӗн ҫирӗпӗ. Эсӗ чӑваш ҫӗршывӗн тӗрекӗ. Санӑн хастарлӑху, санӑн паттӑрлӑху, санӑн ӑсу, санӑн илемӳ умӗнче ҫӗр-аннем патне ҫитичченех сӑваплӑн пуҫа таятпӑр. Мӗн чухлӗ иксӗлми вӑй санра, мӗн чухлӗ черченлӗх санра. Ырӑ каҫ пултӑр! Ҫак залра пухӑнма пултарнӑ куракансем ҫав тери ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Тӑван халӑха, тӑван ҫӗршыва, чӑвашлӑха упракан хӗрсемпе хӗрарӑмсем, чӑваш арӗсем пурне те ырӑ, ӑшӑ, лӑпкӑ каҫ пултӑр. Анне кунне пӗтӗм аннесене, чӑваш хӗрарӑм амӑшӗсене, чӑвашлӑх управҫисене халаллатпӑр паянхи тӗлпулу концерта. Кам пире лӑпкать пӗчӗкрен, чипер ҫын тӑвасшӑн ҫунать чӗререн. Кам пултӑр, пӗлетпӗр вӑл кам иккенне, вӑл пирӗн телейӗм, вӑл пирӗн анне. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, аннерен хаклӑ ҫын ҫук. Вӑл пире ҫуратать, ӳстерет, тивӗҫлӗ ҫын тӑвассишӗн ырми-канми тӑрӑшать. Анне, мӗн чухлӗ ӑшӑлӑх ҫак сӑмахра, мӗн чухлӗ черчен сӑпайлӑх тата телей. Ҫак залра пухӑннӑ мӗн пур аннесене чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Пӗтӗм тӗнчери аннесен кунӗ ячӗпе ӑшшӑн, пур кӑмӑлтан саламлатпӑр тӑвӑллӑн ал ҫупса. Ҫут сӑнарна асрах тытатӑп, савса упратӑп яланах. Эп иксӗлми телей сунатӑп. Пур кӑмӑлтан, анне, сана. Паянхи уяв каҫӗн сумлӑ хӑни Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ. Ҫак ансамбль пикисем маттур аннесем, пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем, юрӑ-кӗвӗ тӗнчине иленнӗ ача-пӑча ырӑ чунлӑ пуласса пӗлсе вӗсем ачисемпе мӑнукӗсене мӗн пӗчӗкрен чӑваш юрри-кӗввин илемне туйма хӑнӑхтараҫҫӗ. Хӑйсемпе пӗрле пултарулӑх ӗҫне хастар хутшӑнтараҫҫӗ, тивӗҫлӗ ҫын ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла маттур та тарӑн ӑслӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем Кӑмӑл ҫемье ансамбле ҫӳрекенсем. Атьӑр-ха вӗсене халӗ кӑна залра пуҫтарӑннисене тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр та. Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ. Эп чӑваш ачи, саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман, сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумханать те аслӑ Атӑл, каш-кашлать сӗм вӑрман. Сарнӑ ҫерем шывӑм ман вӑл, сас парать мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫулӗ те паха та, тек лармасть лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫул. Эп чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене. Юратап Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ. Халь вара сцена ҫине паянхи уяв йӗркелӳҫисенчен пӗрле чӗнетпӗр. Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ ӗҫӗн отличникне тархасшӑн Нина Ивановна Дмитриева. Сире сцена ҫине йыхравлатпӑр. Тархасшӑн, алӑ ҫупса кӗтсе Хисеплӗ куракансем, чипер хӗрсем, маттур арсем. Саламлатпӑр сире паянхи ырӑ ҫакӑн пек каҫпа, анне кунӗ ячӗпе. Халӗ кӑна эсир ҫакӑнта пирӗн сцена ҫинче маттур аннесене куртӑр. Ҫак маттур аннесем пирӗншӗн вӗсем чӑннипех те тӗслӗх. Пирӗн ҫакӑн пек пулма тӑрӑшмалла, пирӗн ҫакӑн пек пулма ҫунатланмалла. Ҫавӑнпа та эпир паян ҫак кӑмӑллӑ залра ҫак чипер аннесене, маттур аннесене саламлатпӑр. Халӗ эпир сцена ҫине ҫак ансамблӗн ертӳҫине Дина Николаевна Кудряшовӑна тепӗр хут чӗнетпӗр. Дина Николаевна, тарӑхасшӑн кунта килӗр-ха. Паян эсир, паллах, Дина Николаевна ҫинчен тата та нумайрах пӗлӗр-ха, час кино куратӑр. Ман ҫакна кӑна калас килет, чӑннипех те Дина Николаевнӑн амӑшӗ те питӗ маттур хӗрарӑм пулнӑ. Ҫичӗ ача ҫуратса ӳстернӗ вӑл. Ҫак ҫичӗ ача ывӑлпа хӗр вӗсем ҫак ҫемье ансамбльне чӑмӑртаннӑ. Апла пулсассӑн вӗсен маттур амӑшӗ тата маттур аннесене ҫуратса ҫакӑнта пире ҫав тери кӑмӑла каякан ансамбль йӗркелеме пултаракансене ҫакӑнта сцена ҫинче курма питӗ маттур хӗрарӑмӗсене ҫуратнӑ тесе каласшӑн. Дина Николаевна вара вӗсене пурне те пӗрле пӗр ансамбле пӗтӗҫтерсе, пуҫтарса ҫакӑн пек халӑха халӑх кӑмӑлне тултаракан ансамбль йӗркелесе янӑ тата чӑвашлӑха аталантарни питӗ паха. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн пӗрлешӳ вӑл Чӑваш хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ, Чӑваш управҫи пӗрлешӳ шӑп та лӑп ҫак ыйтусене пӑхать. Халь эпир Дина Николаевнӑна чӑвашлӑха аталантарас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хутне парасшӑн. Пирӗн кунта вице-президент Клементьев ҫитесшӗнччӗ Чӑваш наци конгресӗн тата Николай Федорович Угаслов хӑй те кӑмӑл турӗ. Анчах та анчах шӑнкӑравларӗҫ. Ӗҫӗсем тытса чарнипе кунта ҫитеймерӗҫ. Каҫарӑр вӗсене, вӗсен ячӗпе тархасшӑн ирӗк парсамӑр мана ҫак хисеп хутне Дина Николаевна пама. Тӑвансем айтӑр-ха тепӗр хутчен ӑшшӑн кӑмӑлтан алӑ ҫупса та саламлатпӑр. Коллектив кунсерен вӗренсе аталанса пытӑр. Куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтартӑр. Ку ҫеҫ те мар, ку ҫеҫ те мар. Дина Николаевна йӗркеленӗ Кӑмӑл ҫемье ансамбльне пиртен Дина Николаевна ан кайӑр-ха эсир. Чӑваш хӗрарӑмӗсен пӗрлешӗвӗнчен тата Дина Николаевна час-часах Шупашкарти ветерансен пӗрлешӗвӗпе ҫав тери таччӑн ӗҫлет. Ҫавӑнпа та эпир пӗрле пӗрлешсе ҫак тата тепӗр хут парасшӑн. Ку хутра мӗн ҫырнине эпӗ каласшӑн ӗнтӗ. Сертификат Кӑмӑл ҫемье ансамбльне ертӳҫи Кудряшова Дина Николаевна музыка аппаратури илме 10 000 тенкӗ пани ҫинчен сертификат на вручение Вырӑсла та калар-ха, сертификат о вручении 10 тысяч рублей на приобретение музыкальной аппаратуры семейному ансамблю «Кӑмӑл». Руководитель Кудряшова Дина Николаевна. Кӑна Шупашкарти ветерансен Ӑҫта кайрӗ-ши ӑнланмастӑп. Тимлӗ тытатӑп. Кӑна ӗнтӗ ал пӑсаканӗ Шупашкарти ветерансен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Николай Матвеевич Матвеев тата эпӗ хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Нина Ивановна Дмитриева. Ҫак сертификата та пама ирӗк парсамӑн. Тата тин ҫеҫ эпир Чӑваш наци конгресӗ 20 ҫул тултарнине хатӗрлесе съезд тӗлне кӗнеке кӑлартӑмӑр. Чӑваш наци конгресӗ, Чӑваш халӑх ҫурчӗ ятлӑ вӑл кӗнеке. Ҫакӑнта пирӗн хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ ҫинчен те, Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен те пӗтӗмпех ҫырнӑ. Эпир кӑна та Дина Николаевна парнелетпӗр. Ман паллах, кунта пӗчӗк ахаль акӑ пӗрлешӳ, Шупашкарти ветерансен пӗрлешӗвӗ. Николай Матвеевич, эсир пар-ха, кӑмӑллӑ пулӗ вара Дина Николаевна сиртен илме ӑна. Ал ҫупатпӑр. Тепӗр хут сире саламлатӑп паянхи уяв каҫӗпе. Сывлӑхлӑ пулӑр, ырлӑх, сывлӑх сире те телей, ҫакӑн пекех ҫунатланса ӗҫлеме. Чӑннипех те саламлатпӑр, саламлатпӑр, чунтанах сире саватпӑр. Хаклӑ куракансем, паллах, эсир халӗ ҫемье кӑмӑл ансамбльпе интересленсе кайрӑр пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та вӗсем пирки хатӗрленӗ презентаци курма кӑмӑл тусамӑр. Мӗн ӗлӗкрен хурлӑхне савӑнӑҫне, йывӑр ӗҫпе ывӑннине юрӑпа ирттернӗ чӑваш. Шупашкар районӗнчи Устакассинче ҫичӗ пӗртӑван Абрамовсем шӑпах ҫавӑн пек ҫемьере ӳснӗ. Ашшӗпе амӑшӗ юрӑ-кӗвӗ ӑсти пулнӑ. Амӑшӗ Евгения Васильевна Васильева 1924 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аттилӗх вӑрҫи вӑхӑтӗнче тата ун хыҫҫӑн трактор ушкӑнӗн бригадирӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑлланӑ, нумай юрӑ пӗлнӗ, тӗлӗнмелле илемлӗ юрланӑ. 1950 ҫулта пике хӑй пекех юрра-кӗвве кӑмӑллакан яша Николай Васильевича тӗл пулнӑ. Ҫамрӑксем мӑшӑрланнӑ, Устакасси ялӗнче пурӑнма тытӑннӑ. Тӗлӗнсе каймалла, Евгения Васильевнӑна ҫывӑх ялсенче пӗр туйран та хӑварман. Пирӗн анне 24 хутчен хӗр илме кайнӑ. Атте Николай Васильевич таврари чаплӑ купӑсҫӑ шутланнӑ, пӗлтереҫҫӗ Динӑпа Юлия тата Алина хӗрӗсем. Абрамовсен ҫемйинче виҫӗ чипер пике тата тӑватӑ ывӑл ҫуралса ӳснӗ. Йӑх-несӗл йывӑҫне кашниех парка туратсемпе пуянлатнӑ. Хӑйсене кура упӑшкисем те, ывӑлӗсен арӑмӗсемпе, унсӑрӑн пуҫне кинӗсемпе кӗрӳшӗсем те юрлама, ташлама маттур. Ҫапла вара ачисем, кайран мӑнукӗсем, кӗрӗвӗсем, кинӗсем пурте юрӑ-кӗвӗ тӗнчине туртӑннӑ. 2011 ҫулта Динӑпа Юлия пӗртӑвансен ҫемйисем Дина Николаевна пуҫарӑвӗпе Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ йӗркеленӗ. Ун ертӳҫи хисеплӗ анне Дина Николаевна Кудряшова виҫҫӗмӗш класра чухне купӑс калама вӗреннӗ. Пулас мӑшӑрӗпе юлташӗсен туйӗнче паллашнӑ. Иккӗшӗ те кӳнтелен пулнӑ. Валерий Кудряшов йӑхӗнче те юрӑ-ташӑ ӑстисем чылай пулнӑ-мӗн. Ун ашшӗпе амӑшӗ Ольга Ивановнӑпа Юлиан Петрович 1985 ҫулта иртнӗ ташӑ ӑстисен конкурсӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Кудряшовсен ҫемйи виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ, Валерий Юлиановичпа Петр Юлианович, Кӑмӑл ҫемье ансамбльне хӑйсен пултарулӑхӗпе илемлетеҫҫӗ. Валерий Юлианович хӑй вӑхӑтӗнче юрра-ташша ӑста чиперккене тӳрех юратса пӑрахнӑ, ӑна вӗҫертес темен кӗҫех ҫемье ҫавӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра Кудряшовсен ҫемйинче Аньӑпа Алина хӗрӗсем, Денис мӑнукӗ пурте Кӑмӑл ҫемье ансамбльне хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Маттур чӑваш амӑшӗн Евгения Васильевнӑн тепӗр хӗрӗ Юлия Николаевна та ҫемйи ҫак ансамбльтех. Виталий Александровичпа Юлия Николаевна Ивановсен ҫемйине чӑмӑртанса хӗрпе ывӑл Надьӑпа Андрей ятлӑ ачасене кун ҫути кӑтартнӑ. Андрея Дина мӑнаккӑшӗ шкула кайичченех купӑс калама вӗрентнӗ. Пӗрремӗш класра купӑс каласа пурне те тӗлӗнтернӗ ача. Халӗ Андрей хӑй те ашшӗ ӗнтӗ. Надя мӑшӑрӗпе пӗрле Анжелӑпа Катя икӗ хӗр ӳстереҫҫӗ. Юлия Николаевнӑн хӗрӗ Надя та хӑйӗн пӗчӗк ывӑлӗпе Даниилпа ҫак ушкӑнра. ытларах. Ҫапла вара Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ ӗҫлесе кайнӑ. Абрамовсен ҫемйи йышлӑ пулнипе кӗҫех йӗркеленнӗ ушкӑна Евгения Васильевнӑн аслӑ ывӑлӗ Валерий Николаевич хӑйӗн ҫемйипе хутшӑннӑ. Мӑшӑрӗ Юлия Валентиновна ывӑлӗпе кинӗ Женьӑпа Светлана тата вӗсен ачисем Олесьӑпа Дима сцена ҫине тухнӑ, хӑйсен пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтарма тытӑннӑ. Ҫавӑн пекех Валерий Николаевичӑн кӗҫӗн ывӑлӗ Феликс та Кӑмӑл ҫемье ансамбльне пур енлӗн пулӑшса пырать. Вӑхӑт иртнӗ, Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ республикипех янӑрама тытӑннӑ. Евгения Васильевнӑн кӗҫӗн хӗрӗ Алина, Лина мӑнукӗпе, вӑталӑх ывӑлӗн Владимирӑн Зоя Вениаминовна мӑшӑрӗ, кӗҫӗн ывӑлӗн Евгенийӗн хӗрӗ Оля тата ытти ҫывӑх тӑванӗсем ҫак рете тӑнӑ, ӑсталӑхӗпе тата хастарлӑхӗпе палӑрнӑ. Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ икӗпин те вунпӗрмӗш ҫулта йӗркеленнӗскер малтанах районти ял уявӗсене ҫӳренӗ. Пӗррехинче Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ купӑс калакансен тата такмакҫӑсен ӑмӑртӑвне хутшӑнма май килнӗ вӗсен. Ҫак конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫакӑ пысӑк та пултаруллӑ ҫемьене хавхалантарса янӑ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлма пилленӗ. Республика тулашӗнчи конкурссене те пӗрре мар хутшӑннӑ вӗсем. Уйрӑмах Мари Эл Республикинче ӑш-пиллӗн кӗтсе илнӗ вӗсене. Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ унтан пӗрремӗш степеньлӗ дипломпа таврӑннӑ. Икӗ ҫул хушшинче Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ тӗрлӗ вырӑнсенче 47 хутчен сцена ҫине тухнӑ, 20 ытла диплом тата хисеп тав хучӗсене тивӗҫнӗ. 2011 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ Янра купӑс конкурс ҫӗнтерӳҫи. 2012 ҫулта Шупашкар районӗнчи Республика кунне хастар хутшӑннӑшӑн диплом илнӗ. 2012 ҫулта Кукеҫ поселокӗнче иртнӗ Аннесен кунне халалланӑ конкурсра чи илемлӗ юрлакан артист ҫемйи ята тивӗҫнӗ. 2012 ҫулта иртнӗ республикӑри радиоконкурс Халӑх йӑла-йӗркине ҫемьере аталантарнӑшӑн номинаци ҫӗнтерӳҫи. 2013 ҫулта республикӑра иртнӗ ҫемьесен пултарулӑх фестивалӗнче иккӗмӗш степеньлӗ диплом тивӗҫнӗ. Мари Республикинчи Звенигово хулинче иртнӗ чӑваш халӑхӗн Акатуй уявне хастар хутшӑннӑшӑн диплом илнӗ. Тата ытти те, ытти те, ытти те. Пире пурнӑҫ, вӑй-хал пиллекенӗ, тӑван халӑх ятне ҫӗклекенӗ, чӗнеесчӗ ташӑ картине, парнелесчӗ ташӑ ҫаврӑмне. Тӗрлӗ халӑх чӗлхипе калаҫакан амӑшӗсене Кӑмӑл ҫемье ансамблӗн хастарӗсем вырӑс ташши парнелеҫҫӗ, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илӗр. Песенка знакомая и мотив простой. Ой, ой, как ты мне нравишься. Ой, Уяв концертне мала тӑсаканӗ Чӑваш Ен сассисем эстрада фестиваль конкурс лауреачӗ Валерий Дмитриев юрӑҫ. Йышӑнсамӑр, Валерий Дмитриев! Калакуҫлӑ хӗрсем, хура куҫлӑ хӗрсем, эсир мар-и ҫурхи каҫсене сан кӗртетӗр. Ҫӗмӗрсем ҫурӑлсасан, тухсан ҫӑлтӑрсем, юрату кӑварне систермесӗр чӗртетӗр. Ҫӗмӗрсем ҫурӑлсасан, тухсан ҫӑлтӑрсем, юрату кӑварне систермесӗр чӗртетӗр. Такапа арӑмсем, савакан арӑмсем, эсир мар-и ҫемье телейне тӗллетӗр. Аякка ҫутӑлсассӑн та мӑшӑрсем, пуринчен те ытла тунсӑхлатӑр кӗтетӗр. Аякка ҫутӑлсассӑн та мӑшӑрсем, пуринчен те ытла тунсӑхлатӑр кӗтетӗр. Ывӑнман аннесем, упракан аннесем, эсир мар-и пире пурӑнма ӳстеретӗр. Тен, манаҫҫӗ ҫакна хӑш-пӗр чух ачасем, пурпӗрех каҫакан чӑтса ирттеретӗр. Тен, манаҫҫӗ ҫакна хӑш-пӗр чух ачасем, пурпӗрех каҫакан чӑтса ирттеретӗр. Калакуҫлӑ хӗрсем, хура куҫлӑ хӗрсем, ҫурхи каҫ енне сирӗнпе эп пайлатӑп. Савакан арӑмсем, упракан аннесем, эп сире ҫӗр ҫинче пуҫ тайса ҫу паратӑп. Савакан арӑмсем, упракан аннесем, эп сире ҫӗр ҫинче пуҫ тайса ҫу паратӑп. Савакан арӑмсем, упракан аннесем, эп сире ҫӗр ҫинче пуҫ тайса ҫу паратӑп. Савакан арӑмсем, упракан аннесем, эп сире ҫӗр ҫинче пуҫ тайса ҫу паратӑп. Эп сире ҫӗр ҫинче пуҫ тайса ҫу паратӑп. Эп сире ҫӗр ҫинче пуҫ тайса ҫу паратӑп. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ Ну, малалла пирӗнтеннисем чӑн малтанах вӗсем ҫамрӑк хӗрсем пулнӑ ҫапла вӗт. Ҫак ҫамрӑк вӑхӑтра сире ҫитсе курма чӗнесшӗн манпа пӗрле тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Арҫынсем аннесене чипер хӗрсене ал ҫупса саламлатпӑр. Арҫынсем! Эп унтан Шупашкар хулипе Мана хирӗҫ килет пӗр пике. Саламларӑм ӑна ыр сунса, Салам терӗн эс йӑл кулса. Санӑн яту Екатерина, Алина, Галина, Марина, Светлана, Наташа, Тамара. Эсӗ ятна каламарӑн. Санӑн яту Екатерина, Алина, Галина, Марина, Светлана, Наташа, Тамара. Темшӗн ятна каламарӑн. Пӗлпӗ ҫеҫ хитре сарӑ ҫӳҫсем, Йӑлкулаҫ мӑшӑр кӑвак куҫсем. Вут хыптартӑн эс ман ҫулӑмра, Тухас ҫук нихӑҫан асӑмра. Санӑн яту Екатерина, Алина, Галина, Марина, Светлана, Наташа, Тамара. Эсӗ ятна каламарӑн. Санӑн яту Екатерина, Алина, Галина, Марина, Светлана, Наташа, Тамара. Темшӗн ятна каламарӑн. Уявӗсене сире пурне те тӑванӑмӑрсем. Эп шыратӑп сана кунсем, Кашни каҫ эсӗ ман тӗлӗкре. Техетлетӗн эс ҫак юрра, Тӗл пуласчӗ санпа хӑвӑртрах. Санӑн яту Екатерина, Алина, Галина, Марина, Светлана, Наташа, Тамара. Эсӗ ятна каламарӑн. Санӑн яту Екатерина, Алина, Галина, Марина, Светлана, Наташа, Тамара. Темшӗн ятна каламарӑн. Санӑн яту Екатерина, Алина, Галина, Марина, Светлана, Наташа, Тамара. Эсӗ ятна каламарӑн. Санӑн яту Екатерина, Алина, Галина, Марина, Светлана, Наташа, Тамара. Темшӗн ятна каламарӑн. Уяв ячӗпе. Валера тӑхта-ха. Эс пурне те каласа тухрӑн, манпа пӗрле концерт программине ертсе пыраканӗн Валентина ятне каламарӑн. Тепрехинче сан Валентина ҫинчен юрӑ ҫырмалла пулать. Ҫыратпӑр. Мне умра Валерий Дмитриев пулчӗ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Манпа пӗрле концерта ертсе пыраканӗ вара Валентина Громова. Мӗнех, манпа пӗрле ертсе пыракан вара Григорий Ваку. Паллашӑр. Аван. Мӗнех, малалла калаҫатпӑр та халӗ вара сцена ҫине Шупашкар районӗн Ҫӗньял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Евгений Аркадьевич Зубкова тухма ыйтатпӑр. Артистсене кӗтнӗ пекех алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр ӑна та туссем. Тархасшӑн. Илемлӗ ҫеҫкесемпе тухать пирӗн маттур яш тейпӗр-ха. Хаклӑ юлташсем, паян пысӑк уяв, аннесен уявне уявлатпӑр. Ҫавӑнтах, ҫавӑнпа ҫакна каласа хӑварас килет. Пирӗн тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Дина Николаевна Кудряшова Устакасси ялӗнче. Вот вӑл ҫак ушкӑн коллектив, ҫак ушкӑн. Нумаях та пулмасть утма пуҫлани. Икӗ ҫул анчах иртнӗ. Паян вӑл утать анчах мар, чупать те, ташлать те, юрлать те. Культура ҫурчӗсенче выступать тӑвать. Кунта анчах мар, аякра та эпир вӗсемпе кӑмӑл ушкӑнпа, ҫемье ушкӑнӗпе питӗ кӑмӑллӑ. Пире вӗсем хӑпартлатаҫҫӗ, эпир вӗсене пысӑк ҫитӗнӳсем тата та сунатпӑр. Малалла пурте ҫирӗп сывлӑх пултӑр вӗсене, ӑнӑҫу пултӑр, телей пултӑр, пирӗн вӗсемпе савӑнмалла пултӑр. Нина Николаевна эпир сире саламлатпӑр. Администраци ячӗпе ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр тепӗр хут. Ӑнӑҫу пултӑр. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест тенӗ халӑхра, амӑшӗн пиле ҫитетех. Сцена ҫинче вара Элпике илемлӗ юрӑсем шӑрантарать вӑл. Сире кӑмӑла кайса эпир шансах тӑратпӑр. Тархасшӑн кӗтсе илер. Элпике! Асламӑшӗпе амӑшӗ пекех пултаруллӑ пике, Элпике! Тавтапуҫ. Тавах. Мӗне, халь вара сирӗн валли тепӗр черетлӗ юрӑ парне пултӑр. Пирӗн урамана татла. Манпа пӗрле манӑн аппа Алина Корнилова тата Степан Лисаев. Кайрӑмӑр! Илемлӗ чечексем ҫавсене чипер, тем пултаруллӑ Элпике валли. Атьӑр пӗрле юрлар-и паянхи кунпа савӑнса. Атьӑр пӗрле пурӑнар-и пӗр-пӗрне ыр сунса. Ҫак шухӑша ҫирӗплетет те сцена ҫинче пултаруллӑ та харсӑр юрӑҫ, Кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурс лауреачӗ, Чӑваш Ен сассисем эстрада фестиваль конкурс лауреачӗ Светлана Печникова. Алӑ ҫупса кӗтсе илер. Ырӑ каҫ пултӑр, тӑванӑмӑрсем! Уяв ячӗпе сире пурне те! Ку вӑл Светлана Печникова. Тавтапуҫах. Тавах илемлӗ чечек тытса мана валли тавтапуҫах. Тавтапуҫах. Но мне тӑванӑмӑрсем питех те кӑмӑллӑ ҫакӑн пек ӑшӑ залра паянхи кун юрлама пуҫтаракансем вара ҫакӑ ӑшӑ зала Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ. Вӗсене телей, юрату, сывлӑх сунасчӗ. Ӑнӑҫусем, ҫитӗнӳсем яланах пӗрле вӗсемпе пулччӑр. Ал ҫупса, хавхалантарса, кӑмӑлсене валли! Светлана Печникова. Тавтапуҫах, тӑванӑмӑрсем. Валя, атя эп сана тӗрӗслетӗп. Ыйтатӑп санран, хуравӗ мӗнлерех пулать вара санран. Кала-ха, сан шутпа кӑмӑл ҫемье ансамблӗнче ятарлӑ музыка пӗлӗвне илнӗ хастарсем пур-и ҫук-и? Паллах, пур. Куракансем эсир мӗнле шутлатӑр? Пур вӗт? Паллах, пур. Мӗнле илемлӗ юрлаҫҫӗ чун савӑнса тӑрать. Ташшине яраҫҫӗ те хӑвӑн сиксе тӑрса ташлас килет. Ҫавӑнпа та пур тесе шутлатӑп. Ну, эс питӗ нумай каларӑн, питӗ лайӑх калаҫрӑн, анчах та сан хуравӗ тӗрӗс мар. Ҫавах ал ҫупатпӑр Валя валли. Мӗнле тӗрӗс мар вара? Мӗншӗн тесессӗн Юрра-кӗвве юратасси вӗсен мӗн ачаранах ҫуралнӑ. Ятарлӑ пӗлӳ ҫук пулсан та вӗсем сцена ҫинче куракансене савӑнтараҫҫӗ. Ӗненместӗн пуль эсӗ? Итле апла пулсан. Ушкӑн ертӳҫи Дина Николаевна чылай ҫул хушши трактор тӑвакан заводра вӑй хунӑ. А калӑпӑр, вӗсен хӗрӗ Алина технолог профессине алла илнӗ. Аня вара совсем дизайнера вӗреннӗ. Хальхи вӑхӑтра, паллах, юрра-кӗвве Янташ ушкӑнра та туптать. Ҫапла. Ӑнлантӑм, ӑнлантӑм. Ун пек чухне Турӑ пани теҫҫӗ ҫапла-и, хаклӑ куракансем? Халӗ вара сцена ҫине кӑмӑл ушкӑнри аннесене тата залри пӗтӗм маттур аннесене саламлама илемлӗ ташӑ, хӗвелтухӑҫ вӑрттӑнлӑхӗ кӗтсе илер. يا عم يا بتاع الحنطر يا محنطر اس حاضر انا نفسي اركب الحنطر واتحنطر شيك اركب الحنطور واتحنطر واركب الحنطور واتحنطر اركب الحنطور واتحنطر عايز اركب الحنطور واتحنطر وهنركب بالدور كلنا على الحنطور وهنركب بالدور كلنا على الحنطور يلا واتحنطر اتحنطر ونجيب حمص بالشر وكمان نلبس براميل وحبيبي هيسرح بيا واقعد اسبل له في عيني وكمان يمسك لي ايديا قال الواد واتحنطر واركب الحنطور واتحنطر اس Алӑ ҫупатпӑр паллах, алӑ ҫупатпӑр, ҫав тери илемлӗ ташӑ пулчӗ ку пирӗн. Ах, аннеҫӗм, аннеҫӗм, хамӑн пуҫӑм шуралнӑ пулсан та, Ҫӗрҫӗ ҫине выртса ыйха ман путассӑм килет. Пурнӑҫран кайнӑ аннесене саламлама сцена ҫине Людмила Кинер «Ах, анне, ах, атте» юррипе васкать. Сӑвви Раиса Сарпин, кӗвви Людмила Кинер, автор шӑрантарать. Кӗтсе илӗр. Ачасем, атте-аннене упрӑр. Атте-аннесем сире хисеп тапӑнӗҫ. Кунпа эпир тӑван Кӗнер ялӗнче Кудряшовсем таврӑнӗҫ. Аннемӗр, аннемӗр, эс пӗртен-пӗрре, вышкайсӑр аслӑ тӗнчере ҫут ҫӑлтӑр евӗрех ҫунатӑн пирӗн чӗрере. Сцена ҫине вара Альбина Парчакан юрӑҫ васкать. килӗштерсе пурӑнни. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Тата мӗн чӗкеҫ-ши пирӗн пурнӑҫра ҫапла витӗ? Эпӗ те кӑмӑл ҫемье ушкӑнне чӗререн саламлатӑп. Вӗсене тата та малалла, малалла утӑмсем тума сӗнетӗп. Вӗсемшӗн чунтан савӑнатӑп. Эсир, эпир, вӗсем ман юлташ пулнишӗн мухтанатӑп. Сире валли тепӗр юрӑ парни. Халӗ вара манпа пӗрле анлӑ улӑха чечексем шырама кайрӑмӑр манпа пӗрле. Альбина Пӑрчӑкан. Алӑ ҫупаттарта пуҫ, тарта пуҫ, тарта пуҫ. Григорий, Григорий. Мӗскер? Ӑҫта ҫӳренес ту? Эс ыйту парап терӗн-ха, хатӗрленетӗп ҫав хуравне шырап. Григорий ман пӗр ыйту пур чӑннипех те сан пата итле-ха. Ҫак сӑмахсем камсем пирки каланӑ-ши? Ак итле-ха. Ваттипе ҫумӑнах вӗттийӗ, сумлӑ арӗ те, чӑваш хӗрарӑмӗ те куҫ тулли илемӗпе тӑраҫҫӗ. Капӑр тумланнӑ пикесем акӑш пек ярӑнса утаҫҫӗ. Епле илемлӗ шӑранать чӑваш юрри-кӗвви. Тӑрук тӑвӑлӑн алӑ ҫупни илтӗнсе кайрӗ. Пӗр иккӗленӳсӗрех ҫирӗппӗн хуравлама пултаратӑп. Халь каланӑ сӑмахсем Кӑмӑл ҫемье ушкӑнӗ пирки тӗрӗс-и? Тӗп-тӗрӗс пиллӗк маттур. Мӗне халӗ вара сцена ҫине Кӑмӑл ҫемье ансамбль тухать, кӗтсе илӗр. Чӑн-чӑн чӑвашлӑх управҫисем. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Чӑвашсен ырӑ йӑла-йӗркине лавран-лама куҫарса пыракансем ҫаксем вӗсем. Кур-ха эсир вӗсене, мӗн тери вӗсем маттур, вӗсем эсир алӑ ҫупнине чӑннипех те тивӗҫ. Ӳркенмесӗр тепӗр хутчен ӑшшӑн, тӑвӑллӑн чунтан саламлатпӑр. Кӑмӑл ҫемье ансамблӗ. Халь вара, тусӑмӑрсем, канса илетпӗр. Тӑхтав, антракт вунӑ минут хушши. Ун хыҫҫӑн эпир сирӗнпе каллех тӗл пулӑпӑр, Кӑмӑл ҫемье ансамблӗн тата ытти артистсен пултарулӑхӗпе паллашӑпӑр. Хисеплӗрен те хисеплӗ, юратнӑ кӑмӑл ушкӑн. Эпӗ ку ушкӑна питӗ юрататӑп, питӗ хисеплетӗп. Ҫавӑнпала та вӗсене паянхи кун ячӗпе питӗ чун-чӗререн саламлатӑп. Вӗсен пурнӑҫӗнче пурин те ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, килӗшӳ, юрату, телей кӑна пултӑр. Вӗсен утас ҫулӗсем пурте яланах яланах такӑр пулччӑр, и тата вӗсен ӗмӗтленнӗ ӗмӗчӗсем яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Халӗ ҫавӑнпа та вӗсене саламласа пӗр юрӑ ҫаврӑмӗ, эсир килӗшетӗр пулсассӑн. Алӑ ҫупатпӑр. Шаласа каяр урайне, шаласа каяр. Шурӑ ҫип ҫамахи кустарма, кустарма. Шурӑ ҫип ҫамахи кустарма, кустарма. Килсе ҫӳре, тӑвансем килсе ҫӳре. Ӗмӗр пӗрле пурӑнма шухӑш пур, шухӑш пур. Ӗмӗр пӗрле пурӑнма шухӑш пур, шухӑш пур. Саламлатӑп эпӗ сире. Каласа хӑварам-ха, ку Анастасия Петрова ман чи ҫывӑх юлташ. Юлташ та вӑл ман, аппа та вӑл ман, анне вырӑнче те вӑл ман. Питӗ пысӑк тав сана. Анастасия Петрова тата Дина Кудряшова уяв ушкӑнра пӗрле юрланӑ. Настя халь те юрлать.